Apa? 70% yang nonton GPC ternyata belum subscribe. Gimana bisa kayak gini? Izin abangku. Ya Allah, tolong buat warga Konoha setelah nonton ini langsung pencet subscribe, biar cita-cita GPC dapat batu meteor, batu diamond segera tercapai ya Allah, amin. Gio datang ke rumah gue beserta keluarga besarnya. Ibunya baik banget sama gue. Bapaknya, agak rada red flag dari awal. Seiring berjalannya waktu, gue mulai ngerasain sesuatu yang gak nyaman. Gio mulai posesif. Dan puncaknya, pernah suatu saat dia nyuruh gue milih antara dia atau berhenti kerja. Alasannya cuma karena tempat kerja gue banyak cowoknya. Buset. Peringatan, animasi ini dibuat dengan tujuan sharing pengalaman pribadi sang pengirim cerita. Dimohon untuk menghargai cerita tanpa menyudutkan beberapa pihak. Selamat menonton. Ternyata cinta yang paling kita perjuangkan itu belum tentu yang paling baik buat kita ya. Kalau cinta bikin capek tiap hari, itu cuman karena takut kehilangan kenangannya doang, bukan sama sosoknya. Hai Sobat GPC, kenalin, gue Dista. Dan hari ini gue mau cerita tentang perjalanan cinta gue yang kalau dipikir-pikir sekarang, nyeremin tapi sekaligus lucu juga. Ini cerita tentang pertunangan yang kandas, 3 tahun jadi jomblo kelas berat, dan tiba-tiba dihadirkan cowok yang datang dari arah yang sama sekali gak gue sangka-sangka. Oke, kita mulai ya. Sekitar 4 tahun yang lalu, gue kenal sama cowok yang waktu itu satu kampus. Satu kelas juga sama gue. Kita panggil dia Gio. Dari seringnya ketemu dan dia yang aktif ngedeketin, akhirnya kita jadian tuh. Singkat, padat, satat bedah anaknya. Kayak hubungan anak muda pada umumnya, chat 24/7, perhatian kecil yang gak pernah kelewat, jalan bareng, dan mimpiin masa depan berdua. Setahun jalan, hubungan kita mau ke arah yang lebih serius. Dia sama keluarganya berniat melamar gue, sambil nunggu kita lulus kuliah dan menikah setelahnya. Gio datang ke rumah gue beserta keluarga besarnya. Ibunya baik banget sama gue. Bapaknya, agak rada red flag dari awal. Mungkin karena beliau abdi negara, bip, yang udah terbiasa ngatur-ngatur. Jadi vibes-nya agak beda aja gitu. Tapi gue waktu itu cuma mikirin indahnya cinta. Cailah, belum terlalu mikirin ke depan bakal gimana. Lamaran pun berjalan lancar. Gue resmi bertunangan sama Gio. Dan kita sama-sama kerja sambil kuliah. Di usia yang masih muda ini, gue ngerasa jadi perempuan paling beruntung banget. Ada cowok yang serius, keluarga datang baik-baik, dan direstui. Rasanya semua cewek pasti pengen ada di posisi itu. Tapi ternyata, cincin tunangan gak selalu berarti hubungan itu aman. Karena setelah status berubah jadi tunangan, Gio juga berubah. Seiring berjalannya waktu, gue mulai ngerasain sesuatu yang gak nyaman. Gio mulai posesif. Awalnya gue anggap wajar sih. Ya namanya juga sayang kan. Tapi makin lama kok makin parah ya. Dari yang tadinya sesekali nanya, jadi tiap hari ada sidak HP. Beneran kayak kena razia sekolah gue. Gue buka HP, dia periksa. Gue pergi kerja, dia nanya, pakai baju apa? Terus di kantor ketemu siapa aja? Lagi jalan-jalan ketemu temen SD yang cowok pun langsung ditanya, dia siapa? Pernah dekat sama kamu? Gue dalam hati pengen ngomong, ya kali semua cowok di dunia ini ngedeketin gue. Emangnya gue mahal ini apa? Tapi ya gue tahan, karena gue pikir dia bisa berubah seiring berjalannya waktu. Tapi ternyata gue salah. Perdebatan kecil mulai makin sering dalam hubungan ini. Dan gue ini tipe orang yang pemikir. Jadi tiap ada masalah, gue bawa kepikiran. Diproses lama dan jadinya malah makan hati sendiri. Akibatnya berat badan gue turun drastis. Gue stres, tapi gak kelihatan. Yang kelihatan cuma baju gue jadi longgar semua. Suatu waktu, gue ngajakin Gio nabung bareng buat masa depan. Daripada kita habisin terus uang buat kopi dan nongkrong, mendingan kita kurangin dan kita tabung aja. Biar biaya nikah nanti bisa jadi hasil dari kita berdua. Masuk akal kan? Gue pikir dia bakal setuju ide cemerlang gue. Ternyata respon dia malah mikir kalau gue udah bosan sama dia. Gemes penampol. Dan puncaknya, pernah suatu saat dia nyuruh gue milih antara dia atau berhenti kerja. Alasannya cuma karena tempat kerja gue banyak cowoknya. Buset, gue yang denger itu cuma bisa diem dong. Karena kalau gue ngomong waktu itu, yang keluar bukan kata-kata yang baik.
Gimana tiap hari gue gak emosi coba? Gue kerja buat masa depan kita, tapi yang dipermasalahin malah siapa aja yang ada di kantor gue. Aduh. Gue udah coba bantu dia dari segala sisi, sampai ikut-ikutan belanjain kebutuhan pokok di rumahnya. Waktu itu gue mikirnya, gue bakal jadi mantunya juga, jadi wajar bantu-bantu. Tapi kok lama-kelamaan gue ngerasa jadi ATM berjalan buat keluarganya. Dan dia sendiri gak bisa diajak jalan beriringan. Gue ngomong soal masa depan, dia malah defensif. Gue ngomong soal nabung, dia baper. Gue capek, ngobrol sama dia gak nemu titik cerahnya. Sampai di satu titik, gue udah bener-bener habis tenaga dan kesabaran. Gue pun akhirnya mutusin untuk mengakhiri hubungan pertunangan itu. Tapi gue tahu ini gak mudah kan? Ya iyalah, statusnya udah tunangan cuy. Udah hampir mau menentuin tanggal nikah. Gue takut keluarga gue malu. Tapi gue ngomong dulu ke ortu dan jelasin kondisinya. Dan alhamdulillah keluarga gue bilang selama anaknya bahagia, mereka oke-oke aja. Jadi gue putuskan gue akhiri pertunangan itu. Dan Gio yang selama ini ngerasa gue gak bakal bisa ninggalin dia karena udah di tahap ini, dia kaget banget dan dia gak nyangka. Tapi gue udah bulatkan tekad. Gue pergi dari hubungan itu dengan keyakinan bahwa gue layak dapat yang lebih baik. Meskipun waktu itu gue belum tahu wujudnya seperti apa. Setelah putus, gue masuk ke fase yang gue sebut fase healing ala anak rantau. 2-3 tahun jadi jomblo sejati cuy. Beneran jomblo buat nikmatin kesendirian gue. Beli apapun yang gue mau, jajan apapun yang gue suka. BTW, gue kerja di salah satu bank swasta di luar kota. Fokus ke karir dan gue nikmatin kebebasan itu. Ya ada beberapa yang coba deketin sih, tapi gak ada satupun yang nyangkut di hati. Sampai ibu gue mulai khawatir. Beliau bilang, mau cari yang kayak gimana lagi? Apalagi nyokap dapat bacotan dari tetangga yang gak ngenakin tentang gue. Nah, di tempat kerja gue ini ada kegiatan olahraga rutin setiap Rabu. Dan disitulah semua orang dari berbagai departemen kantor ngumpul. Suatu hari ada seseorang yang nyapa gue. Dia bilang, ini namanya Mbak Dista kan? Kita panggil dia Dana. Dan tahu respon gue, senyum sekilas, terus pasang muka jutek lagi. Lanjut aktivitas lagi deh. Gue memang terkenal sebagai cewek paling judes di kantor. Banyak yang komplain ke kepala kantor gue karena katanya gue terlalu judes buat disapa. Tebar pesona bukan passion gue cuy. Gue kesini kerja bukan audisi sinetron. Rabu berikutnya Dana nyapa lagi. Respon gue masih sama. Rabu berikutnya lagi juga sama. Dan sampai akhirnya dia mungkin kapok kayak cowok-cowok lain. Dan sapaan itu berhenti. Gue juga gak terlalu mikirin alias bodo amat. Karena gue udah mutusin mau resign. Karena udah capek banget merantau dan kangen rumah. Pas gue pamitan di grup kantor, tiba-tiba Dana chat personal. Dari situ kita mulai sering chatan. Makin lama makin intens. Dan beberapa waktu kemudian dia bilang pengen main ke kota gue. Gue tahu mungkin ini alasan klasik cowok buat deketin cewek. Tapi gue kasih kesempatan. 2 bulan setelah gue resign, Dana beneran datang ke rumah gue dong. 3 jam perjalanan besti. Abis kenalan sama ibu, kita keliling kota, makan, dan nonton. Dan yang bikin gue ketawa sampai sekarang adalah reaksi ibu gue waktu tahu Dana datang. Ibu gue yang senang banget. Sampai beliau yang kelihatan kasmaran bukan gue. Ibu langsung bilang, udah sama ini aja, ibu cocok. Serak banget di hati ibu. Gue cuma geleng-geleng kepala dan bilang, kita temenan dulu bu. Ditambah lagi, ternyata Dana itu di bawah gue 2 tahun. Gue dalam hati mikir, masa iya gue sama bocil? Tapi gue tetap mau berteman dulu aja. Kelanjutannya ya gimana entar. Kedua kalinya Dana datang. Dia mengutarakan perasaannya tapi gak to the point gitu. Dia bilang, aku gak bakal jauh-jauh nyamperin kamu kalau cuman mau main-main. Dan gue mikir, iya juga sih. 3 jam perjalanan bukan jarak yang main-main cuy. Gue jawab, dijalanin aja. Kalau emang cocok bisa langsung ke jenjang serius. Dan dia setuju. 8 bulan kita jalani, banyak juga perdebatan. Katanya itu memang ujiannya. Tapi beda banget rasanya dengan hubungan gue yang sebelumnya. Karena kali ini gue didengar. Gue gak pernah ngerasa berjalan sendirian. Dan waktu Dana akhirnya melamar gue, dengan bawa keluarga inti dan beberapa saudaranya, gue kaget 2 kali guys.
Pertama karena lamarannya, kedua karena mereka langsung nentuin tanggal di situ juga. Kita sepakat menikah 8 bulan kemudian. Dan 8 bulan itu berasa cepet banget. Penuh persiapan, penuh momen, penuh hal kecil yang bikin gue bersyukur banget. Sampai akhirnya di bulan Oktober kita resmi menikah. Dan sekarang gue lagi hamil anak pertama. Gue lihat ke belakang. Gue bersyukur banget punya keberanian untuk pergi dari hubungan yang udah gak sehat itu. Waktu itu rasanya berat banget. Soalnya udah di tahap tunangan juga kan. Udah hampir nentuin tanggal nikah lagi. Takut malu, takut nyakitin orang, takut dibilang gak konsisten. Tapi ternyata keputusan itu adalah salah satu hal yang terbaik yang pernah gue buat untuk diri sendiri. Karena kalau gue pilih bertahan waktu itu, gue gak akan pernah ketemu Dana. Gue juga gak akan pernah tahu rasanya punya pasangan yang gak pernah nuntut, yang gak bikin gue ngerasa kayak narapidana di hubungan sendiri. Suami gue sekarang gak pernah sidak HP, gak pernah nanya gue pakai baju apa ke kantor, gak pernah nyuruh gue milih antara dia atau kerjaan. Dari semua yang gue alamin, ada hal yang penting gue share ke kalian. Kalau lo lagi dalam hubungan yang posesif parah, itu bukan bukti cinta. Orang yang beneran cinta sama lo akan percaya sama lo, bukan mantau lo setiap saat. Kalau setiap hari hidup lo berasa kayak kena razia, itu bukan hubungan, itu penjara. Lo harus bisa berani pergi dari hubungan yang udah gak sehat. Itu bukan kelemahan, itu bentuk self-respect yang tinggi banget. Gue tahu rasanya takut malu, takut dihakimin, takut dibilang egois. Tapi ketidakberanian untuk pergi dari yang salah adalah yang bikin kita lama-lama kehilangan diri sendiri. Dan pada akhirnya jodoh itu datang dari arah yang paling gak lo duga. Gue ketemu suami gue dari sapaan yang gue respon dengan muka jutek di acara olahraga kantor. Kalau Dana gampang nyerah waktu gue pasang wajah dingin, mungkin cerita ini udah beda. Tapi dia datang lagi dan lagi. Dan itu yang akhirnya bikin gue sadar, orang yang beneran mau ada di hidup lo gak akan gampang mundur cuma karena hal sepele. Buat kalian yang mungkin sekarang lagi ada di hubungan yang bikin kalian capek, yang bikin kalian kehilangan diri sendiri pelan-pelan, yang bikin berat badan kalian turun karena stres, gue mau bilang kalau lo layak dapat yang lebih baik. Dan kadang untuk mendapatkan yang lebih baik itu, kita harus berani melepaskan yang ada duluan. Walaupun itu menyakitkan, bikin orang di sekitar kita kaget, dan juga itu kelihatan mundur di permukaan. Oke Sobat GPC, segitu dulu cerita dari gue. Kalau kalian relate sama bagian manapun dari cerita ini, share di kolom komentar ya. Sampai jumpa di video GPC selanjutnya. Dah!